But the party is a present and a land in Namkaj. That's why they get to go long is in this way. Who will say whatever is on Java party figure at this way. Yes, go to Pume, Usistarwa, Esich. There are no Genayo, Umapuminayo. Baswalani, Niachula Puni, our speaker today, Umfundisi, all the way from PE. Umfundisi unono ngarasimshaleni zanga shana I want you can do better than that. I want you can do better than that. You can do better than that.
Ncwadi yamaHebhere isahluko sesishumeli nesibini. Difunda indima yokuqala nendima yesibini. The letter to the Hebrews, chapter 12, verse 1 and verse 2. Diyafunda nabayifumeneyo. Ncwadi yamaHebhere isahluko sesishumeli nesibini, indima yokuqala neyesibini. Bhayibhile yami endiyifundayo ithi xa ithetha ngako oko ke sinelifu elingakanani elisingqongileyo lamangqina. Masithi nathi siubekile umthwalo, xamnye umthwalo naso isono esinokusirhawula ngokusisisuku. Silubaleke ngomonde ugqatso olubekwe phambi kwethu. Verse 2. Sise amehlo kuyo imbangi nomgqibelelisi wokholo lwethu uYesu, owathi ngenxa yovuyo olwalubekwe phambi kwakhe wawunyamezela umnqamlezo elidelile ihlazo, wesuka wahlala ngasekunene kwethrone kaThixo. Xoko esijika-jikana nayo ithi khangela ukuze uphile. Look and live is the title of our sermon. Khangela uphile. Siyambulela uThixo othe wenza ukuba sibonane kwakhona kusasa nje. Kananjalo ndiyambulela uThixo olungiselelo lukamfundisi uMwelenzi kunye nomfundisi uKay. Andiyazi ifana umfundisi uKay kodwa ngoba naye ukhona kwalapha esikhweni. Siyayibulela ne-team of leaders ezisebenzisana naye enkonzweni. Bandla lonke uThixo azanisikelele. Chance esesinayo yeyokuba ibe khona okwendawo esijonga kuyo. Ndingakusasa nje ndinganimemela kwindawo emasikhangele kuyo, kumnyama kumhlophe, kodwa ivane indawo othi ujonga kuyo ngamehlo enyama, ngamehlo engqondo. Uselele uxanduva lwam njengomshumayeli okokuba usapho lukaThixo kubekho indawo olujonga kuyo. Sizawujonga iingongoma ezine emveni koko sahlukane. Kule ndima ndigqiba kunifundela yona sathuse sizilandele, mandiyiphinde le ndima. Ithi xa ithetha ithi ngako oko ke sinelifu elisingqongileyo. Sinelifu elingakanana elisingqongileyo lamanqina. Masithi nathi siubekile umthwalo naso isono esinokusirhawula ngokusisisuku. Silubaleke ngomonde ugqatso olubekwe phambi kwethu.
sise amehlo kuyo imbali nomgqibeleli wokholo lwethu uYesu owathi ngenxa yovuyo olalubekwe phambi kwakhe wawunyamezela umnqamlezo elidenile ihlazo wahlala ngasekunene kwetrone kaThixo. Ndiyaqiniseka ke into yokuba phambi verse 12 sise amehlo. Ndiyaqiniseka njengoba nindicumele ngoku sasawufika pha angizuncuma mhlawumbe sokubulisana kwalapha phandle safika mna ndawo ethi sise amehlo kuyo imbali yakhomba asizovala ya kodwa ke sendiyifundile iVesi umuntu ndiyifumane amehlo ngongoma yokuqala esizawujonga kuyo yingongoma ethi we have the cloud of witnesses. Sinalo ilifu lamanqina. Ngongoma yesibini ithi we are surrounded by the cloud of witnesses. Yes, Lord. Ngongoma yesithathu ithi a race set before us. The last one ithi fixing our eyes to the author and the finisher of our faith. Amba nami kanti sithi kuwe ewe kakubunjwa isivakalisi in the construction of the sentence. You cannot start the sentence by a conjunction. But now apha ngoku ka evula chapter 12 ewe ka evula chapter 12 incwadi yamaHebhere uvula nge-conjunction ngesihlanganisi uvela selesithi wherefore ngoko ke ayikali sentence ngumnqilowo kuba i-conjunction ihlanganisa isivakalisi esibini ezingafaniyo ithi yawusihlanganisa itsho isinike i-meaning evakalayo kangangoba ewe kakuhlanganiswa ewe izivakalisi ezibini then sihlanganiswe nge-conjunction siphuma phaya ziyi-compound sentence zisisibizo zisisivakalisi esimbaxa. Now apha ngoku le conjunction isetyenziswa kwincwadi yamaHebhere chapter 12 apho isihlanganisi sisithi ngoko ke kuhlanganiswa uchapter 11 kunye nochapter 12 ngale conjunction. In other words, kasifika pha kwesihlanganisi iBhayibhile isithi ewe ngoko ke sinelifu lamanqina. Loo nto ithi ikhonto ibixoxwa ngoku kasingena kuchapter 12. It is the conclusion of what was discussed. You know, sithi kuni ewe ngamadoda namankazana aphumelayo. Ndikholelwa nikanti sithi aba kuthethwa ngabo apha kule ncwadi yamaHebhere kulaa chapter 11 apho sifumana khona the roll call of the heavenly candidates. Kulapho sifumana khona the catalogue of the faithful. Abantu abathembekileyo, abantu abakhona kuThixo kangangoba record yobukho babo sifunda okokuba oluhambo siza kulugqiba nathi. Now ke ngoku ndikholelweni xa ndisithi ingongoma yokuqala ithi kayithetha ewe ithi sinalo ilifu lamanqina. We have the cloud of witnesses. Kakuthiwa sinalo ilifu lamanqina ithi kumnawe asikwisizathu esinokubanguka sindiswa. Ndikholelweni xa ndisithi ka uhamba indlela yokholo uhamba indlela ephahwe ubusika nehlobo. Kodwa ithi kwathi Ezenzo zamaPostile chapter 14 verse 22 ithi simelwe ukuphumela ezimbandezelo ezininji ukungena ebukumkanini. Eyona nto eqinisekileyo tribulations or no tribulation, mbandezelo or no mbandezelo, but sizakungena ebukumkanini. Although sizawuthubeleza phakathi kwamantonela amnyama
although sizawuphumela ngapha kwebhokisi somama notata odile noswiti nabantwana bethu, although sizawuphumela ngapha yasibukela abantwana bethu bevithwa bevuthululwa zii-drugs, although sizawusafarisha because of the divorce, although sizawujongana kunye nobundlobongela nobundlandiya obukwilizwe esiphila kulo namhlanje. Athi uPawulos ethetha ngemeko yelizwe phambi kokuyesu ehlisa ibhakabhaka kwincwadi kaTimothy wesibini chapter 3, athi ke kwazi okuba Timothy ngemihla yokugqibela kuyafika amaxesha nomngcipheko. Ndiyithanda kwenguqulelo ethi the Living Bible ithi, oh, you must know this also will be very difficult to be Christian. Siphila kwixesha lezibhoja, izijuthujutu, abantu abangathandi kulunga, izikhohlakali. Zam iBhayibhile inika that we will make it at last. Nokimeko ngoku sitshona sivela, okwangoku samantshona sivela, namhlanje umuntu wenkonzo ngomso umuntu welokishi sidlala uRiver Band njalo uthi uphandle usendlini uhlahla ngekazo sakho njalo siphuma singena okomntu ofaka ucango akudahlahla baphuma bamba njalo aphuma njonga baphandle njalo sidlala lo game kodwa igqibeleni ahlandi inyuke, but we will make it. Sizawuphumela kula Hebrews chapter 11 ivula ke definition of faith. If faith is the substance of things, is the conviction of things not seen. Ukukholosa ngezinto ezithembiweyo, ukweyiseka kubukho bezinto ezingabonwayo. Ithi yagqiba iqhuba amagama kubizwe indwanto izidwangube. Ewe amakrotokholo phakathi kwalo makrotokholo, ewe kukho imazi ezidlala enkabi ezimbini ezibizwe ngamagama. The writer of the letter to the Hebrews ayikhange inyamezele yagqitha ngaphaya kwe-cultural confinement yababiza ngegama babafazi bobabini kuba into yokucinezela kwabafazi isuka kude from the Bible times. Athi tabebalwa amadoda kubalwa the precise number, kuthiwa amadoda ayi-5,000, kuthiwa ngaphandle kwabafazi nabantwana. Loo nto econfirm ukuthi bona ababalwa bebejongelwa kwikhathagori ethile, but the inspiration forced the hand of the writer to mention these two women. Aba bafazi bobabini kule record yamaHebhere, they are in extremes. Umama uSara kunye nengulekazi laseJerikho uRahabi ngokwakhe esimazi kwi-extremes, but although sikwi-extremes but ikholelwe kanti sithi ngoku in spite of unfavorable circumstances ezasibangqongile, but ekugqibeleni bakwi-headlines apha kubantu abaphumelayo. Ngivumeleni ndithi izawuthi iBhayibhile xa ithetha ngosara wafumana amandla okumisa umzi. Ndikholelwa xa ndisithi kuwe izawuthi ngokholo wafumana amandla okumisa umzi. Izawuthi xa ithetha ngoRahabi ithi xa ithetha ngaye ithi ngokholo uRahabi enyukazi laseJerikho alitshabalalanga nabantu baseJerikho. Loo nto nje yodwa inika ithemba. Hamba nam andisithi kuwe iBhayibhile ayifihlanga nto okokuba benesibongo nesibekemeke, but ndikholelwe xa ndisithi kuwe kule area woyiswa kuyo yiplatform kaThixo eqele lilizwe okunamandla okuphakamisa umntu selelele ngecala. Never give up. Inamandla into esiyiphetheyo, ayinantanga lento esiyiphetheyo sihlobo sami namandla. iBhayibhile yami ndikuba kunifundela yona ithi xa ithetha ithi sinelifu lamangqina. We have the cloud of witnesses. Hamba nam xa ndisithi kuwe njengoba utshona uvela nje mamela bakhona abayihambileyo le ndlela baphumela. Awunasizathu esizawubangela okokuba ungaphumeli wena. Hamba nam xa nditshoyo ndikholelwe xa ndisithi kuwe la madoda onke abaliweyo phakathi kwabo kukuqhwangusha mani uEnoki izulu zalibe namnyamezela lathi manimsebenzise as a sample of our destiny if we will remain
faithful. Sisazawuphelele kumkanini bamazulu. As we speak, uEnoki Zanga onekufa. Njengokufa kuthatha phambi konyawo ngoba record yethu ajama yebhere kuba yonke la ngxeni inikwe phaya zibiographies zamadoda namankazana. Ewe uzawufumanisa okokuba ewe ka ujonga balala bonke ubona okokuba ezisiqwenga apha yi-obituary le kangangoba izawuthi ka isonga iBhayibhile ngoludwe kwincwadi yamaHebhere chapter 11 verse 13 uyakuma ku-18 izawuthi ka ithetha ithi aba bonke bafa ngokokholo engawafumananga amadinga besuka bawabona kude bathakazela bavuma uba bangabasemzini balundwendwe emhlabeni. Abo babethetha into ezinjalo babonakalisa ukuba bangqabeleki kowabo ukuba babethetha elo babephuma kulo ngebabanalo ithuba lokubuyela kulo kodwa besuka bazolulela kwelona lililo elo lasemazulwini kungoko uThixo angenazinhloni ukuzibiza okokuba unguThixo wabo. Akabizwa ngokunguThixo wabo yena Thixo uyazibiza. He named them as their God. uThixo wabo enesimoko benesimekemeke kodwa bafele ezandleni zenkosi ekhangele kwimva awavala amehlo ejonge kulowo. Ndifuna ukunijongisa kuye namhlanje. Hamba nam xa ndisithi kuwe alkholo kuthethwa ngalo babekhathise ngalo kufuneka uyazi okokuba ngubani intsika yalo. Izawuthi iBhayibhile yam kwincwadi yamaHebhere chapter 12 ithi sise amehlo kuyo imbangi, the author and the finisher of our faith. Yes, usihlobo sami esithandekayo. Imbangi nomgqibelelisi, the one who will complete the uncompleted, the one who will perfect the imperfect. Don't worry ka ungekho perfect. Don't worry ka abantu bekujonge njengomuntu imperfect. Don't worry ka bephethe record ewe ekakisayo ukuba you are imperfect. Hamba namka ewe uthewa nesikazi esibonakalisa phandle ukuba you are imperfect, but the perfect is available. Ukhona umgqibelelisi wokholo lwakho kuba alufuni uphelela. Badlala uhlengayo esikolweni uyabonakala uba aluphelelanga. Uyavakala kodwa ungakuthi amen kodwa aluphele. Senziwa aluphelelanga. Senziwa nawe uyaziqonda uba aluphelelanga. Kodwa ndikholelwe xa ndisithi kuwe ukhona umgqibelelisi. Awusathane imxelelo okokuba awugqibelelanga. Imxelelo okokuba ndihamba noYesu umgqibelelisi. Awusathane mtsalele irekhodi yakho ekonileyo. Imxelelo usathana okokuba sathana wathi umgqibelelisi wokholo lwam ugqityiwe eCalvary. I-imperfect yam, i-imperfection is perfected at Calvary. Unyana kaThixo ugqibile ngam. Imxelelo okokuba uhamba ne-perfecter of our faith. Hamba nam zihlobo zam. Usathana uspecialize on the past ka-activism in the future. Yabona uThixo ithi iBhayibhile akasiphathi ngokwezono zethu, akasiphathi ngokwepast. Usiphatha ngento esiza kuba yiyo. Awuphathwa ngento ubuyizolo, ngento oyiyo ngoku. Kuba ayiqondakali into esiyiyo ngoku kangangoba ide iBhayibhile yam kwincwadi kaYohane, John the Epistle, incwadi kaYohane wokuqala chapter 2 verse 3 chapter 3 verse 2 hlenazo izawuthi ewe kayithetha ithi ngoku singabantwana bakaThixo bathi akukabonakali into esiya kuba yiyo. Senziba ayikabonakali, akukabonakali uba imeko yenu because imeko yenu iwesikha uhleli izinto enye ngoku singabantwana bakaThixo qha sikwi-workshop kaThixo siyalungiswa. Awukabonakali uba uzaba yeyiphi na ishape.
Umkami wathi ufunda le verse kuthandazwa bayindlela wathandazwa ngayo. Yamile ngokugemva komnqanqazo. Ndabuza ndani ngawubuza umbuzo. Wathi usayika kakhulu ndiyayazi uzawukweza. Nana hayi namthi amen nyani akwakwaba kathawona. Kodwa namthi sifana nabantu ko. Siba akabona ndani. Kulenza mali endibukwenza aba ukufana kunaye ukwefuture thina sikwipresent sifana nabantu awuzibona ufana nabantu abosithole esipilini awuzibona uyaphela abosithole esipilini awuzibona umdala kunayizolo abosithole esipilini udala uzizama uzima awuzameki entsha ukhetha ufaka umsile yakhe neziya wawuzinikiwe ukawe ngokunimele ezi zakho igama ayisazenzi into uname uyokucheba ikheli uyokucheba ikhadi ufika unakona lilofesonda nalo akumamangalali into engazibayiyo ukakene nento ndikholelwa nanditshoyo you know, but in spite of that Thixo wethu ugqibelelise sise workshop kaThixo ekugqibeleni inkosi yethu ewe izawusilungisa sihloko zonke sithandekayo ikholelweni kaDitshoyo izawuthi iBhayibhile ezintwalutho zantsiba ngapha kwemeko abajongene nazo awasusa amehlo kwipast awasusa amehlo kwipresent ajonga kude. The eye of faith alone can see beyond the things of time and estimate aright the values of the heavenly riches. Ilisolokholo libona kude litsibe ngaphaya kwezinto zamaxesha libone ixabiso lezinto zikanaphakade. La madoda namankazana ajonga kude. Abantu abazawuphumela eSouth Africa kujonga ngaphaya kwale mbuto. Sisenkunkumeni liyaphuculwa njengelizwe liyaphucuka. Government baqakene nento isono siyavuthula but ikhawusixelele into yoba apha kuwe uzawugqibela uThixo. Ngoku kwingongoma yesibili but phambi kokuba ndingene kuyo kukho laa mgca ethi bawabona kude. Akunzima ukuthatha nomntu obona apha kufutshane. Akunzima usebenza emsebenzini phantsi komntu obona apha kufutshane. Akunzima ukhulisa abantwana ababona apha kufutshane. Amehlo abaphelele apha kwi-present suffering yekhaya aphelele phaya kunjalo nje athawuyijonga aqonda uba ayinakwenza akho nto inokwenzeka ancama ahambe eyozithengisa eyokuphisa ngomzimba wakhe kwiblesi kuba ubona apha kufutshane. Akunzima ukubona kwabantu kufutshane. In fact into ebhuqa iSouth Africa ebangela okokuba iSouth Africa kuqala uba izamka nabantu basemzini sijongile kuba abahlali baseSouth Africa babona apha kufutshane. Kangangoba le nto yokubona kufutshane ayanelanga nje ukuba phaa kwisociety but ingene nasezinkonzweni. Nabo basenkonzweni babona nje apha kufutshane abakwazi ukubona kude. But iBhayibhile ithi amadoda the finishers of the race kuthiwa bawabona kude then ba-reacta kwi-present bawabona kude but baphendula kwi-present. Ithi iBhayibhile athakazela and they admitted that they were strangers and pilgrims on earth. Kwi-system selizwe esiphomileyo athi bona we don't belong to this world. Sikhangela ilizwe ewe lasekhaya. Yiyo loo nto athi uPetros ethetha thina ke ngokwedinga lakhe silingela itshayiswe nomtsha umhlaba apho kumikhona ukulungisa. Hamba nam kanti yakwingongoma yesibini ethi we are surrounded
like a cloud of witnesses. Sihlobo zami esithandekayo sinqondiwe. Mamelani asibantu abasibukeleyo aba kasiphangela sivuka hayi iBhayibhile ayithethi ngabo bantu kodwa iBhayibhile ithetha ngamadoda namankazana who finished the race enesimoko nesimekemeke kangabakali iBhayibhile isithi we are surrounded. Iliflu lamanqindi lisinqondiwe ithetha ukuthi esisanga samangqina simi kwesi sikroba abantu abakholayo abaphuma kuso xa beshithi simi phaya esanti singqongwe ngabantu abanjalo kumiwe esikrobeni abasingqonganga nje kodwa bemi-strategic. You know, ungabaqhuba bonke bemi-strategic kangangoba ndikholelwe enkanisini njengoba sisenkonzweni nje uyawuthi ushushu ucula uphala amanzi umisa uphala amanzi ushumayela uphala amanzi usathana ukrwece athi noba ungaphala amanzi uyazazi ngosikulimelemele uthi ngeshushu ukondwa kodwa endinyandiyalisa and lo mfo unyanisile nyhani andeze akhula wawunxibe ilokhwethile lamini kangangoba inwele lamini wawuzicwebele ekhotsheni awusakhumbule usathana usilanda ngezondo akulande ngezimoko zakho akuxelele ulapha enkonzweni phambili athi abantu ababoni leBhayibhile uyiphetheyo because bayakwazi bonke ukulala nabo apha bayakwazi bonke ibebhetele ngosikugodwa kwale kawuzawuphuma uthi kawuphuma ufike kwesasikrobo uzawuphuma kuso kumile uRahabi buleka sikasithi ibe uzoko uyaphi kuba nam endithengisa ngomzimba bathi ndifele kule ndawo uyaphi wena uthi ushumayela nje uphala amanzi athi usathana wakhupha imali phaya emsebenzini uba uyobulala ubani nawe ungumbulali nawe wawupha kaloku umphu wakho ungcwabe egadini wena ungumbulali hlelinje usathana akuthothabisele ngaloo nto into ezimini ngikholelwe kandisithi kuwe athi usathana uyawuzuthi uphume engqondweni uphume kwalapha enkonzweni ungazozixokisa akutshukakani yakwaleka ubheke emnyango kwasasikroba ufike kuMoses athi uMoses uyaphi kuba ndabulala umuntu eJibhithe lento eJibhithe kodwa ndifele kule ngemva kweJibhithe athi usathana kuwe sowungena ndoda nje wayibamba ngesandla wayisemantazaneni wavuthula umtshato lo wakho ugqibile sohlanje ungena ndokunyela ngabadikoni nabefundisi sowedwa nje apho ukrokrelwa nangaba bafazi balapha enkonzweni uligwirha owakho umtshato noba ungawuthandaza wawuthakatha ngokwakho uyawuthi uzuphumle engqondweni uphuma kwakule bulimenemene ayisozijike uthi ka ubheke esikrobeni ufike kumi uMamusara akuzuMamusara uyaphi uthi ka uqala ukhasa umcimbi athi njengoba ndilapha nje ndafela lapho uAbraham ndamvulela intanga kwam ndamnika iroom noHagara balala kunye noAbraham andihambanga ngilapha namhlanje ndafela kule ndawo ethi iBhayibhile bhala Johane uthi banoyoma abafele enkosini uthabathela apha ewe utsho moya aphume kulalekeni kwabo ewe imisebenzi yabo ilandelana nabo ndithi ngamadoda namankazana ayawuhamba utsho ebantwini abavalelwe sisono bakhazo kokuba kuyaphunyelwa kule ndawo nikuyo kuba namahulekazi asenjeni kwakufela kwindlu yokhona kudingeka amadoda namankazana xa imitshato eSouth Africa ivuthuluka ewe batho oSara ade bayigungqisa imitshato yabo ngamacebo abo
kodwa bafike kule ndawo afumana amandla okumisa umzimba okhona. Niyaphi nina? Hamba nami xa nditshoyo. Ndizothi kuwe sinelifu lamanqindi asingqongileyo. Usathana uthe kujongile sowulapha enkonzweni athi oyona nto unephuza face kangaka njengoba abantu bakujongile bayakubuka bajongene kunephuza face kaloku ubusela indolo nokuyekile uyabonana ba uyi-alcoholic kangaka nomlomo wakho ubomvu wesispirit uthwele impawu zokunqila. Into ebhede yama kuba wonke umuntu ofikayo uyabuza uba ngowaphi la kuyatekwa ngawe ulibhumba ametondwe kuyatekwa ngawe utsho usathana. Hamba nami xa ndisithi ewe athi uyababona besikuthethwa ngawe nankaphaa kwekitchen yakutethwa akuthethwa ngawe nabashumayeli babona zivesi bakowuta wena kunzima nawe uyayibona nento yakuba uyeleje phuma xa ukala ubheke emnyango ufuke esikromeni kumi uNoah wayashumayela for 120 years inethi strong ngesinye yapasa ngaphezu kwabashumayeli bonke abakhe banyathela kwiqonga lokushumayela. Abashumayeli abaninzi baguqula amawaka kodwa eyabihero in winning souls uNoah wawina only 8 souls. Ndikholelwa xa ndisithi into abangiba ndithi uNoah yihero yam kuba wawina only 8 souls. Wawina umkakhe, wawina abantwana bakhe, wawina omolokazana bakhe. Ayisusinceda nto ukamawaka abantwana bethu babebethupha-thupheka kudlomzayo isilizwe bona babe betshona. Hence I'm saying uNoah is my hero. Washumayela 120 years. Yathi laa nto xa ingena emkhombeni yayihamba kunye nosapho lwayo, ihamba lafolosi, ihamba phambili. Hamba nami xa ndisithi kuwe lo Noah uyi-one. After he has preached 120 years wanqila athawutha amanzi yakhathisa inqanawe phezu kwentaba ze-Ararata yaphuma lathi rhuku usapho lwakhe. Wanqila uNoah kodwa uNoah ufele kule abuso uNoah athi ndiyabona unephuza face but uyaphi? Ndifele kule ndawo. Abana isihlobo sam xa nditshoyo kuwo ndinga ewe ungangaguni xa ndifika kule ndawo. Lunintsi oluntu but ngelishwa ndishiywa lixesha but ndifuna uzukhumbule into. Ewe uyawubale xa ubaleka ubheka emnyango uthi ndibangathandaza izinto azilunge endlini. Ezinye izinto incamile ifemeli yabuya yathi makuhlalwe phezu kwazo zilungiswe ngebhoko kuhlelwe phezu kwamanyala. Nam ndihleli phezu kwazo ezi zinto azithetheki into ezenzeka phaa endlini. Athi usathana uphuma bhethe usuka apha ebantwini uyakwane xa ubheke emnyango ufike kumi uDavide ufike laa ithe kwa ivipile kubi kwaJamayebhere chapter 11 ithi ndingaphelelwa lixesha ndithetha ngoDavide nangoYifete. Ndikholelwe xa ndisithi kuwe abuze uDavide okokuba uyaphi u-Uriya uphantsi kwamangcwaba umkakhe ndamthatha emveni kuba ndimmithisile ndabulala umyeni wakhe. Kangangoba ngoku ndithetha nawe nje phaa endlini abantwana bam bobabini uThamara kunye noAmnoni badlwengulene. Abantwana bam bobabini uAbsalom noAmnoni babulelene. Ndithetha nani nje phaa endlini my own son uAbsalom uye walala nomntam phambi kwabantu emini amagada engufini phantsi kwelanga. Ewe ndithetha nawe nje ndinguDavid ndivukelwe ngunyana wam uAbsalom ndawuhlala ematyholweni kuyimbuke kwikhaya lam but ndilapha kwintloko. Uyaphi wena? Ithi laa nto xa isonga ibalilayo ithi
ndakha ndamtsha ngoku ndimdala ndiza ndibone ilungisa ishiya. Sukuthi xa ubona ezi zinto ucinga uba wena uyashiywa. Hamba nam sihlobo sam xa ndisithi kuwe ngoku ewe ndikwingongoma yesithathu ethi a race set before us. Ugqatso lubekwe phambi kwethu. Olu gqatso silubalekayo alubalekwa ngeziquluba neentsinga, alubalekwa ngobutsha, ewe alubalekwa alubalekwa ngale ndlela lubalekwa ngalo, kodwa olu gqatso lubalekwa ngokholo. Let us run the race with patience. Let us run the race with patience. Ndikholelweni xa ndisithi xa i-runners in the ancient times, in view of Paul in writing the book of Hebrews, ngaloo mihla sasisithi xa sitreyina imbaleki ewe sithwale imithwalo kulayishwe isandi umntu abaleke nayo, ukuze athi ngoku xa sele setrekkini umthwalo ewubeke eqaleni abaleke ngathi ibhumbu, kuba ngoku ebetreyina ethwele umthwalo. Uthetha loo nto xa esithi ewe masithi siwubekile nxamnye umthwalo naso isono esinokusirhawula ngokusisisu silubaleke ngomone. Ugqatso olubekwe phambi kwethu, ukugqatso olubekwe phambi kwakho ekufuneka ulugqibile. Lolaa gqatso uPawulo sathetha ngayo, athi kethetha athi umzamo wokholo ndiwuzamile, ugqatso ndilufezile, athi okokugqibela ndilindele isithabo iyawundibuyisela ngaso inkosi. Isingabi ndimdele ibe ngabo bonke abakuthandayo ukubonakala kwabo. Sihlobo sami esithandekayo, the race is set before us and it is serious. Uyifumana njani i-chance yohleba kwi-race phambi kwakho? Uyifumana njani i-chance yokuqoka kwi-race ebekwe phambi kwakho? Uyifumana njani i-chance yokuhlala kwimbutho yabagqeki? Uyifumana i-chance yokuthetha ngamagama abanye abantu? Yet the race is set before you and it is the determination of eternal destiny. Umcimbi wakho uxhomekeke kule race. Uyifumene njani into yoba ubone into efani kum uze kuthi naxa uthandaza ugathelela kwendibile? Uyifumana njani i-chance? Uyifumana njani i-chance yokurhekeza? You race ibekwe phambi kwakho. Uyifumana njani i-chance? The race is set before us. Ugqatso lubekwe phambi kwethu. Ulendishe njani kwimikhwa yelizwe? I-race iphambi kwakho. Ikumele uyaba ngaye kitchen, the race is before you. Uyaba ngaye bedroom, the race is set before you. Uyaba ngangene elevatory uboma iyakulibasa lento yoxhopha apha, the race is set before you. Ulala uvuka nalugqatso luphambi kwakho. Uyifumana njani i-chance yothakatha? That's a race. Hamba nam xa ndivala ngokuthi kulaa ndawo yokugqibela ethi sizawungabulisana, ethi iBhayibhile yam ewe ngoku fixing our eyes. Sise amehlo kuyo imbangi nokugqibeleliso wokholo lwethu Yesu. Hamba nam xa ndisithi kuwe ewe kukho amagama angabonwayo ngabashumayeli, abonwa ngabefundisi bonke ekanti kwala vesi. Ungayijonga la vesi kukho nje amagama athi sise nizeko, kukho amagama phaya afeyiti akabonakali, abonwa ngabefundisi kuba balala ezulwini babuye ekuseni. La magama athi susa amehlo akho ukuze ukwazi uwasa. Susa amehlo akho kule ndawo ujongile kuba ikhona indawo ujongile. Kangama nje masijongene nje
ndimapari mani iko ndibona nami abantu iko nami ndibona abantu babangijonga abantu kodwa lapho kwenqule uyakuba kumi ngaqina therefore ubhike ngathi uyavana kathiwa nilento nami ndinitshentsho ongine you know, learn to eat sinesakhono sokusa. Amen. Sinesakhono sokusa amehlo. Susa amehlo akho kule ndawo ojonge kuyo ekwaziba ungaphuli apha enkonzweni. Engiminyaka lapha enkonzweni ungumshumayeli but awuduphuhle kuba kukho indawo ojonge kuyo. Ususa amehlo akho kuloo ndawo. Sise amehlo. Susa amehlo akho emfazini. Jonga susa amehlo akho. Fixing your eyes to the author and the finisher of your faith. Susa amehlo endodeni. Uthixo uzakujongela indoda wena jonga Yesu. Kuba ke abafazi bawathi ngamadoda angakwangazi kangaba abafazi abalali badatela amadoda nasebusuku abalali badatela amadoda. Abakhanyazi bakhatha amadoda esezathi bahlenzi banophupho babona nezinto ezingabonwayo. Sesithi ndiyamqaphukela laa mntana okanye ndiyamqaphukela laa asisukuthetha naye. Kwenzeni athi usikathi awundibona azimisele. Ugathi kangamba ndikholelwe kandisithi kuwe iyaphi indoda yawulala ungazihleli yabona belungu sema amen iyawulala belungu sema abafazi babelungu kuba abanye bangayo engabonanga abafazi abantu abamnyama abafazi babelungu umbona indoda umbona kayilele. Alright, yeke sidodileleyo umnukazi akayiphuza indoda so baba mnyama emotionally indoda uzawubifomu yakhe. Sise, amen. Lapha ndindawo nginendlini ndibona basekulele ndinqame ndikhumqango phaya efranti ndize nazo ndiziphendu ngehle ngegawusi kuba andifuna ukuphasa kulele yama ngegawusi ndifike ndingene apha ekameni ndimbambe ucango ngolu kakuhle ndindakuhamba zingxole ihenjisi ndimyeke ndibheke ekitchen ndiyokhangela i-fish oil. Andifundisi madoda kuphela. Henjisi kanti fish oil kwazahenjisi yokunqola ndingekulelwa ngokapha kuyo ulafika pha ndiphulule njalo njalo ndikulelwe uyawukwale kanye apha ekukhululeni ndihafu ngapha kwalaphohono kuvakala ilizwi lisithi ukutya kwakho uphaya kwipinatsi. Akulelwanga lapho. Akulelwanga lapho uyahosisa amehlo kuyo imbali. Kulele sokolo uzawuthulale kabulele. Fix your eyes to the author and the finisher of life. I want to be phandle
uludwe lamakrotokolo indlela aqhuba ngayo icela injesu athi ngijonge but iMahebhere chapter 12 verse 2 ithi wasusa amehlo kubo jonga kwi-source of their power. Ngamanye amazwi sujonga aba bantu banamandla apha enkonzweni, jonga lo ubanika amandla. You ought to be directly connected. Sukuhlala kubune connection apha endlini. Iba ne connection apha endlini ngenxa ye-main connection lo Yesu waseNazaretha. Suhlala enkonzweni kuba ubona abanye, hlala enkonzweni kuba ubona uYesu. Sise amehlo kuyo imbali lomgqibeleliso wokholo. Ukubona abantu bendiza kuthetha inyani namhlanje ethi aba bantu bafuna ujonga. Kukho abantu abafuna ukubudwe kuba ivini uzawonwabe nasenkonzweni. Susa amehlo akho kubo. Sise amehlo kuyo imbali lomgqibeliso wokholo lwethu. uYesu sujonge ezinye izinto, jonga kuYesu waseNazaretha. Asimamelane ke zihlobo zam ngoku ndiya entweni. Listen very carefully. Into yabamba ithi ingxelo yencwadi yamaHebhere ithi iBhayibhile masisamehlo kuYesu singabasi koMoses. Amehlo ethu angahlali koMoses kunye noAbraham kodwa zihiro ezo, kodwa phasusa amehlo akho kubo. Into ebanga loo nto kokuba susa amehlo kubo kuba thina umthetho number 1 bam kuba bona banezimoko. And ke ngoku thina xa sijonga umntu asijongi lento right, sijonga lento endala siphulele. Kangaba kuthiwe akashumayeli ubani niseko, you know, kuthiwe lo kwabantwana kwimihlana yamankazana apha elokishini. Shem is Aram sesedlule apho sisenkonzweni kodwa kusabanjwe layo. Asiboni lento inhle. Ngoku ingxaki yiyo le. Uzathi wawusa amehlo akho kuDavide ungabona amandla kaThixo. Uske ubone uDavide onabafazi abaninzi, nawe uhambe uyokufuna abafazi abaninzi kuba nawe uyabafuna kha ukukhangela umuntu ozawusimela ngayo ngakudala owafuna. Ufuna ukunxila ngoku ulapha enkonzweni, ngoku into zakwenzela wena awuboni mandla kaThixo etshitsha amanzi abe yiwayini. Wena ujonga iwayini lekuthiwe mnandi ufuna unxila. Yeki iwayini yaseKhana ukunqaniwe ngoku kumshumayisela. Yeki iwayini yaseKhana. Therefore ingxaki yethu thina inye, sijonga lento ifane emntwini. Kangangubana njengoba ndifumana ikho into encinci ephawuleyo kuba ikho lento efana pha umntu ukujonga lento ifane. Kangangoba ikhona igemu engandikho umnqwaba ndathi ndishumayela ayike ndaphakama ngoba uzawazwana apha. Ndaphakama ndatsho kuba iBhayibhile yincwadi yasekhaya. Andinayo incwadi yokuthutha umzimba wam iBhayibhile ndathi Genesis kusinyume kwakumuntu waphandle emva waxelela abanye phandle emva wathi asuka kukho umuntu iincwadi zeBhayibhile zonke andiboni uba nam mntu uyaqhawukela njengoba ndilapha nje ndiyakrokelela uyalonke iBhayibhile sise amen kuyo imbali yokugqibelelisa. Ngamanye amazwi kuthiwa sujonge kwezi ndawo zizakwenzakalisa. Xa ndivala inyoka yakubulusa intaka
iyababa. Kodwa inyoka ithintaka. Intaka inyoka ipha ezantsi elithuli. Intaka zitifuthe phaa phezulu. Sisemasebeni. Kodwa inyoka ithintaka. Inyoka ivele ithi ngoba ipha ezantsi. Ecwe izintaka apha phezulu ziyacula umandi konwatyiwe. Ezinye zinika nemibungu njalo njalo ixesha langokufa njalo njalo ziphilisa zinika nemibungu phaa emithini njalo njalo kuyavanwa yapi kwakhiwa nemitshato kwapha kuthiwa khuluthuli njalo njalo. Inyoka ivele kuyinilabeza ichansi layo inye ikungawaseli mfuzi awam. Ngizanje kuzowathatha zinokungani wena. Inyoka wajika amehlo wajongisa phezulu. Iyayazi ubintaka soze ngacingi ngalaa ndawo bisuka kuyo. Ngelishwa kubekho intaka egilana namehlo enyoka. Athi akudibana amehlo entaka nawe inyoka iphezulu. Isuka intaka ibe ngathi banjwa yimadboti. Isuka izihlele. Enjuba iziyele. Uba kuye kwakho eye contact. Izawuthi iBhayibhile yaphoswa phantsi ke inamba loo nyoka yakudala kuthiwa uSathane. Wena ukwindlu yokholo unobulungu bebandla uSathane usikile uphaa ezantsi wena uphezulu ukwindlela ebhekezulu kodwa ngelishwa ujonge ezantsi qubisane namehlo kaSathane. Kwathi bakwelizwe inkanuko yamehlo kangaba njengoba kungena ihlobo nje sizawanjelwa ngamaledi. Uzamela ucinga umnqamle ngoku asisebuncinga nebhadela sishaya ucinga ingoma nenkonzo sengoba kungokuvuka uphuma entaweni usafithe emfusayini usifedyo ngokuphosa amehlo apha ngaphambili kuthiwa uthi hayibo into nangoku uyabona hayibo ucinga umnqamle bam Bhayibhile imile ayigungqi yacela sisame kuyo imbali yomgqibelisi okhulu lwethu bana kwesihlangalala uthi Nkosi ngoba intoni nephambo kwakho kodwa amehlo ami ndicela uwavule ndikubona mandikubone ndisezinyembezini mandikubone ndiswele mandikubone ndibhukwa intlungu yasemphefumlweni mandikubone intlungu zenyama zindityhutyha mandikubone izinto zam zingahambi kakuhle kodwa ndicela ubona wena ndingasiboni zonke ezi ukubunjwa ndicela umnqam ngenyawo kasithandayo. Stand up with me. Stand up. Oh, Jesus. Fundisi sangaphambili. Sangaphambili mfundisi wami. Nalo usapho lwakho. Qoboshele ezindaweni ezingathi. Jesus. Siphakamise izandla zethu.
tate wa phela modimo ha o wena o dintho tsohle maphelong a rona sebetswa tsatsi hobane wena modimo ya sa hloleheng le kajeno phahana la maphelo a rona bana ba hao ke bana tsatsing la kajeno ntate ya rona le Kenya molaetsa o ba file bona ha o kene ka hare ho bona ntate o ba sebeletse ntate ya rona le Kenya ohle ntate ya rona le Kenya bana hana hore ba se kgone ho finyella kajeno le ntwele le ya finyella ntate ka lebitso le matla la morena wa rona Jesu Kriste wena o modimo ya sa hloleheng le maphelong a bona wena o keke wa hloleha re phamisa bokholo ba hao le tsatsing la kajeno le wena o alpha omega wena o qalo wena o qetelo wena fela ya ka kgona ho tsamaisa le tsatsing la kajeno dale mo modimo ka mo soletsa bona tsatsing la kajeno hore re gopola hore re shebise mahlwana wena re tlose mahlwana mo re shebile teng hona jwane re le bo ka molaetsa o tsatsing la kajeno re tloha mona ntate re shebile tulong tse ntjha re shebile wena fela